Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuak kito kasadonyo. Kami dari Balerong Jakarta ingin berbincang dengan anak kamanakan generasi muda Minangkabau dengan tema upaya pembekalan dalam membentuk jati diri manusia Minang masa depan. Sasuai dengan judulnyo, Pitaruah Ayah, sajian nangko dikemas dalam bahaso Minang klasik nan tidak populer, tapi komunikatif. Kami sadar bahwa penyampaian melalui gaya bahasa berbunga-bunga, bahasa klise penuh ungkapan bamisa baibarat, memang sulit dicerna oleh anak-anak mudo masa kini. Namun, aset budaya nan lah langka itu musti tawarihkan kapado generasi penerus dalam rangka pelestarian keagungan Minangkabau itu sendiri. Yo, tantu sajo dengan bantuan penalaran dari kito nan tuo-tuo. Semoga sajian nan sederhana ko bermanfaat buat Minang tanah tercinta. Itu sajo. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.